Nau mai hoki mai e hika ma, kei konei au, kei te taha tai. I tēnei rā ka kōrero ahau e pā ana ki tētahi tokorua ko Ihimairangi me tana tāne a Marino. He kaihao ika a Marino. I tētahi rā i haere a Marino ki te hī ika. Ka tūpono mai he ika ki tana raina a ka waimarie. He moki tēnei ika. Rokohanga ka hoki atu a ia ki te kāenga. Nā Ihimairangi te ika i taka. Ka toro atu te ringa a Ihimairangi ki te kai. Hoi ano ka patukia tana ringa e Marino me te mea atu, ko te upoko nāku, na te mea koinā te wāhanga o te ika i hopukina i kai ai e te ika. Nā reira, ka haere a Ihimairangi ki te toro atu ki te wāhanga o te puku. Ka parea atu te ringa a Ihimairangi e Marino me te mea atu, Kāore, nāku tērā wāhanga, nā te mea koinā te wāhi i tau ai te māunu. Whakaaro ake a Ihimairangi, Ok, tērā pea ka kai au i te hiku o te ika. Ka mea atu a Marino, Kāore, nāku hoki tērā wāhanga, koinā te wāhi i papaki ai te wai ki taku kanohi. Ka pā te hina pōuri ki a Ihimairangi i tērā tūāhuatanga. Ka haere a ia ki ana tungāne me wērā kōrero. Kātahi a ia ka haria atu e ōna tungāne ki te hī ika. Hoi anō i reira hoki a Marino e hī ika ana i roto i tāna waka. Ka takoto a Ihimairangi ki te tākere o te waka o tōna tungāne, ki reira pupuri ai i tana raina. Rokohanga, ka tau mai tētahi moki ki tana raina, ka tū mai a Ihimairangi ki roto i te waka, kua harikoa ia ki te whiwhi ika hei kaitanga māna. Nā tērā āhuatanga ka pā te whakamā ki runga o Marino, ka taka o roto. Nā reira tamariki mā, kia kaha tātou, kia kauaka e matapiko. Kia kaha hoki tātou ki te manaaki manuhiri, ki te manaaki tangata.